Wak e kaso di Becerril awor akinan. Benny sin vinger ba bin su kas kantidat di biaha. 30 rista, dos kachó paden pafó, un tur kaminda, bo haya nada. Den tur dokumento, 24 mil página, bo por haya un email di Benny sin vinger entre ami ku ningun hende ku ta bisa tende ata plaka aki pa bo duna mi tal kos òf ami ta pidi bo plaka pa mi duna bo tal kos. Bo no tin un WhatsApp, bo no tin un mail, bo no tin un tap di telefòn ku bo tap mi asina hopi tempu, bo no tin nada. Kaso Becerril, rapòrt traha, credit card ta wòrdu usá pa kumpra kama di baby, biaha, kome ariba kustia di nos komunidat, ladronisia di plaka di pueblo aki. Anto abo komo Ministerio Públiko no ta hasi nada. Awor tin un vònes ku hues ta bisa tende bo a wòrdu kitá terecht, un bes ku mi kolega ta bai riba dje pakiko el a wòrdu kitá, pero den e kaso aki OM mester a aktua kaba. Ki bo ta haki? Bo ta wara pasobra ku ta mep. Pasobra ku abo ta kere ku Evelyn huntu ku Evelyn kier yega na un akuerdo pa e hòmber ki paga bèk anto tur kos ta kla. Mi ke men bo ke sera Benny si vinger pasobra stichting ku ta ku di kampaña ku ta sostené Benny si vinger debe Benny si vinger plaka. Benny si vinger a kumpra un ticket pa su kasá unda ku gobièrnu mester a paga riba un ofishele dienstreis pa mi no pone. Mañan nan bisa tene, mi kasá biaha riba kustia di pueblo, m'a disidí di kumpra ticket mi mes, bo ke sera mi. Awor e hòmber ki ka kohe plaka di pueblo, ku credit card di pueblo, anto e ta kana liber? Mi ke men, kuantu bo ke midi riba e hustisia aki? Unda nos ta bai den e den henter e proseso aki? Anto esei ta e realidat ku nos tin ku keda denunsiá. Mi ke men e e e kolega Dous bo bai over di dje, pero atrobe Becerril ta un bibo ehèmpel. Djis pa mi pasa e palabra pa pa señor Dowers, e kos ta wak oloshi atrobe, pero laga mi djis bisa bo, ora ku e òndersuk a kuminsá, basá riba prishon ku tabata sali den media, ku tin un mail ku a wòrdu mandá di propio hendenan di mep, di Arubahuis, di tur e fechorianan di Becerril, A start un onderzoek ku e minister minister president Evelyn ta bisa no ta mi mes start e e e investigashon aki pero e ta deklará señores tende mi bon e ta deklará ku mi a start un onderzoek mi ta hayando informashon den onderzoek ke men CAD i dra ta hasiendo onderzoek, anto gaandeweg nan ta inform'é, ey minister president nos ta mira kinan bisa relatie tal ko, anto e mes ta deklará públikamente ku gaandeweg mi ta solushonando e problemanan. Mi ke men bo ta bezig ta tapando pa Becerril pasobra abo ta responsabel pa Becerril. Loke recherche mester hasi ta, mende ku nan ta yama tende nos tin un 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 programa pa hasi pa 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 verhoor bo, nos verhoorplan mende nan ta yam'é, kaminda nan a verhoor mi miles i miles di pregunta. Awor un di verhoorplan di Evelyn ta, puntr'el dikon bo tabata ta gaandeweg tapa e konan ku Becerril ta hasiendo. Kiko tabata bo meta p'esei? Dikon abo ora bo pasa presupuesto bo no a mira ku Becerril ta gastando plakanan ku e no tene derechi di gasta? Pasobra abo ta responsabel p'e. Unda e verhoorplan e ta?